Уе изӕр хорз! Ацы изӕр та стӕм сымахимӕ, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Дзурдзыстӕм цымыдисаг темӕтыл. Райдайӕм уӕдӕ. Уӕдӕ куыннӕ хъуыды кӕнӕм, ацы аз февралы райдайӕн Турчы цы ӕвирхъау ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд, уый. Уӕд зӕххӕнкъуысты амӕттаг фесты мингай адӕймӕгтӕ. Чи дзы фӕцӕфтӕ, уыдонӕй абон дӕр ма бирӕтӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынц рынчындӕтты. Ӕнӕхъӕн дуне фенкъуысти, уыцы хабар куы рцыд, уӕд. Хъыгдард баййафджытӕ та баззадысты ӕнӕ хӕдзӕрттӕй, фесӕфтой сӕ бинойнӕгты ӕмӕ хиуӕтты. Туркӕгтӕн зын рӕстӕг баххуыс кӕныны хӕс сӕхимӕ райстой алы бӕстӕты цӕрджытӕ. Уыдоны хсӕн Ирыстоны адӕм дӕр Турчы цӕрӕг ирӕттимӕ. Ӕппӕт уыцы рӕстӕг нӕ республикӕйы хъӕппӕрисджын адӕм се ххуыс ӕрвыстой Турчы цӕрӕг ирон адӕмы хсӕнад Аланы уылты. Йӕ сӕрдар Хъуысаты Садреттин нын радзурдзӕни. Цы радзура, уый нын ис, фӕлӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕимӕ бастдзинад саразыны размӕ мах ӕрныхас кӕнын фӕнды Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон институты минӕвар, наукон кусӕг ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Гуытъиаты Эльмирӕимӕ. Де зӕр хорз, Эльмира. Стыр бузныг дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ мах абон цы темӕйыл дзурӕм, уый цӕгдӕр у фыццаджыдӕр ахсджиаг. Ӕмӕ хорз уайд нын куы радзурис, куыд гуманитарон ӕмӕ социалон институты минӕвар, афтӕмӕй цавӕр ӕххуыс бакодтат сымах Турчы цӕрӕг адӕмӕн? Фыццаджыдӕр Садриддин дӕр нӕм хъусы, нӕ? Садриддин де зӕр хорз, дзӕбӕх нын ут, нӕ не фсымӕртӕ, нӕ хотӕ. Ӕмӕ гъер Садриддинӕй иу хатт дӕр ма хатыр курын, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ уыцы бон нӕ базыдтон. Мӕнӕ замманай равдыст уыди ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ сӕ дӕсныйад ӕвдыстой ӕмӕ хьом уыдыстӕм. Ӕмӕ не ркастӕм, нӕ базыдтон йӕ цы хабар. Ӕмӕ кӕддӕр фӕст ӕрӕджиау афыстон Садриддинмӕ тынг ӕвирхъау, мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕнӕ зӕгъыс, ӕвирхъау уац уыди уый. Ӕмӕ йӕм афыстон ӕмӕ зӕгъын, ӕмӕ Садриддин мын бафиппайдта, ома мӕ хо иннӕтӕ мын мӕ куы фӕрсынц, куы мӕ агурынц, уӕд мӕ дын ныронг сон бацагуырдтай. Ӕмӕ ма дын иу хатт Садриддин зӕгъын, тынг дыл тыхсӕм, тынг дӕ уарзӕм, дӕ ӕхсӕнады кой кӕнӕм, сӕрыстыр стӕм сымахӕй. Ӕмӕ хер нӕ бон афтӕ бирӕ кӕд нӕ баци, уӕддӕр уды фӕллойӕ дӕр, стӕй иу гыццыл цыдӕр хуыздӕр цас нӕ бон уыди, уый дӕр арвыстам. Уыдонмӕ. Ӕмӕ ма бахъӕуӕд, бахъуыды заман ма уӕд, бахъуыды рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ цины рӕстӕджы афтӕ нӕ кӕрӕдзимӕ куыд фӕкӕсӕм, ахӕм амонд нын Хуыцау раттӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг ома хъуыды нӕ кодтаиккат, чи хъуамӕ ацӕуа ӕмӕ чи бацархайа ацы хорз хъуыддагыл, ома хорз цӕй тыххӕй зӕгъын, кӕй сӕмбырд кодтат, цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ цӕмӕй сӕрвитат, уый тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг чи бацархайдта ацы хъуыддагыл, ӕви ома афтӕ мӕнӕ ӕвиппайды иумӕ уыцы хъуыды фӕзындис? Бахатыр кӕн, фӕлӕ мӕнӕ Алан Вакф ӕхсӕнад сӕхӕдӕн сӕхӕдӕг ӕгъдау равдисынмӕ тынг тынг сӕрӕн сты ӕмӕ бирӕ дӕнцӕгтӕ ис ӕрхӕссинаг. Мӕнӕ махӕн иу цы лӕггад бакодтой, цы дзӕбӕх цӕстӕй нӕм ракастысты, цавӕр дзӕбӕх ӕгъдау равдыстой. Мах куы уыдыстӕм Турчы, ам дӕр куы вӕййынц. Гъемӕ афтӕ куы зӕгъон, кӕйдӕр сӕрӕй ӕрцахста, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕни, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ иумӕйаг ӕмӕ уӕдӕ куыд цыдӕр ӕрцыди нӕ адӕмыл, нӕ минӕвӕрттыл ӕмӕ сыл куыд нӕ батыхстаиккам. Куыд зӕгъон. Ӕрвыст та куыд ӕрцыдис уыцы ххуыс, ома цӕмӕй уал райдыдтат фыццаг? Ну, афтӕ цавӕр хос уыди, ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастыстӕм ӕмӕ... Уый о, фӕлӕ ома куыд, куыдӕй ӕрвыстат уый кой кӕнын? Ома тӕккӕ бирӕтӕм ома фӕрсгӕ кодтой, мӕн зӕгъгӕ, цы ӕвирхъау хабар цыд, фӕлӕ чи, зӕгъӕм, социалон хызты куыддӕртӕй кӕйдӕр ссардта, уыд сымах та куыд? Нӕ, махӕн уыди гӕнӕн, мӕнӕ Турчы цӕрӕг ирон адӕм кӕмӕдӕрты ис уырыссаг паддзахады мӕнӕ картӕтӕ чи сты, Ӕмӕ уыдон фӕрӕзты арвыстам мах дӕр. Дӕрдӕбон дӕр дӕхӕдӕг загътай, Хъуысаты Садреттины кой дӕр скодтай. Ӕмӕ хорз уаид, уӕд куы аныхас кӕниккам йемӕ, уӕд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ махӕн комкоммӕ бастдзинад ис Турчы цӕрӕг ирон адӕмы хсӕнад Аланы разамоны Хъуысаты Садреттин. Ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Садреттин! Бузныг, ацы изӕр махимӕ кӕй дӕ, уый тыххӕй мӕ хорз уаид, Садреттин. Ныртӕккӕ нын дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр куы радзурис, куыд архайдтай, куыд бацӕттӕ кодтат сымах та ӕххуыс Турчы цӕрӕг адӕмӕн? Сӕнкъуысыди, уӕд Турчы загъта, загъта, горӕт. Ирӕттӕ. Ирӕттӕ бирӕ нӕй, алы горӕты 10 хӕдзар, 12 хӕдзар, авд хӕдзар, ахӕм цыдӕртӕ, фӕлӕ кавказаг адӕм ӕмӕ туркы адӕм дӕр, Туркы цӕрынц кавказаг адӕм дӕр ӕххуыс кӕны, фадат цас фӕцархайдтой. Мах дӕр нӕхи адӕмӕн, ирӕттӕм фехъусын кодтам, ӕххуыс ӕхца ӕрӕмбырд кодтам, уымӕй цыдӕр дзауматӕ цы хъӕуы, уыдон балхӕдтам ӕмӕ сӕ стыр машинӕйы стырӕй арвыстам. Фӕлӕ уыцы бонты цас ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйас Ирыстонӕй бахуыстой. Иу чызг ис, уым цӕры ӕмӕ уый загъта, ахӕм иу систем зонын, мӕ ӕхца иу радтой мӕ банк-картмӕ, уӕд зам уыцы ӕхцайы райсдзынӕн, ахӕм фадат мын ис, зӕгъгӕ, Тоболты Зӕрӕсӕ, зӕгъгӕ, иу чызг. Мӕ йын загътон, иу 100 рубль дӕр ма куы рбарвитой, уӕд уый мах 1000 хай фылдӕр уыдзӕни махмӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы чызг загъта, адӕм куы нӕ баууӕндой, исты куы рхъуыды кӕной, йӕ бынатмӕ бафтыди, нӕ бафтыди, зӕгъгӕ. Дӕ телефон номыр радтон, мӕ бинӕууӕнк уый дӕу бафӕрсын, зӕгъгӕ. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр чидӕртӕ мӕ бацагуырдта, бафарста, ӕмӕ уыцы чызг дӕр уым цы хца ӕрӕмбырд кодта, интернет адӕмӕн фехъусын кодта. Уым цы хца ардӕм ӕрбацыди, уымӕй дӕр мӕнӕ мӕ хо Альмира уым бады СОИКС-и архайджытӕ СОИКС-и махӕн уырдӕм куы ацӕуӕм, уӕд нӕхи хӕдзары хуызӕн афтӕ йӕдӕй бацӕуӕм мидӕмӕ ахӕм бынаты. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр рарфӕтӕ кӕнын нӕ фӕнды, кӕд фадат мын ис, уӕд дын ӕй радзурон. Уыцы Зӕрӕсӕ кӕй ӕрбарвыста, уымӕн дӕр мӕнӕ раздӕр президент Битарты Вячеслав телефонимӕ мӕнимӕ баныхас кодта, бафарста. Мӕнӕн уый дӕр баххуыс кодта. Ног президент Сергей Миналио йӕ офисы чи кусы ӕмӕ паддзахад министртӕ дӕр, уыдон дӕр ӕхца ӕрӕмбырд кодтой, ӕрбавыстой, Соиксийы рдӕбон загътон. Уымӕн дӕр нӕ мифти Хаджи-Мурат адӕмӕн фехъусын кодта ӕмӕ уыдон дӕр нын ӕхца ӕрбарвыстой. Беслӕны мадӕлтӕ уыдон дӕр ӕхца ӕрбарвыстой ардӕм. Стыр ныхас мӕ кӕй ферох кодтон, мӕнӕ Багаты Алан, нӕ министр, ацы хъуыддагы тыххӕн стыр ныхас Хъазбег, Еналдыты Хъазбег цы зонын, кӕй ферох кодтон, уыдонӕй дӕр хатыр курын. Фӕлӕ бирӕ адӕмӕй, куыд дын ӕй бамбарын кӕнон, мифты иу ӕхца ӕрбарвыста ӕмӕ загъта, Сирийӕйы дӕр адӕм ис, уым дӕр зӕххӕнкъуысыдимӕ тынг уырдӕм уыйас ӕххуыс нӕ цӕуы ӕмӕ уырдӕм ӕрвитыны амал дын уыдзӕни, зӕгъгӕ мӕ бафарста. Ӕмӕ ам иу сирийаг ирон лӕппу ис, Абысалтӕй, уыимӕ баныхас кодтон. Ӕмӕ Сириямӕ дӕр ма арвыстам, уырдӕм бафтыди ӕхца, уырдыгӕй хабар ӕрбацыди, айстам, зӕгъгӕ. Мӕ Ирыстоны адӕмӕн, нӕ фыдӕлты бӕстӕм, нӕ уарзон адӕмӕн зӕрдиаг саламтӕ зӕгъын, арфӕ сын кӕнын, ахӕм фыдбылызы бон нӕ фарсмӕ кӕй лӕууыдысты ӕмӕ нын кӕй цас ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйас нын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕн сын иу хатт дӕр ма мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын ӕмӕ сын арфӕ кӕнын. Ритин. Одӕ мах куыд зонӕм, афтӕмӕй ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ма иу хатт зӕгъӕм, цӕгдӕр стыр куыст бакодтой ӕрмӕст ӕмӕ нӕ абон махмӕ уазӕгуаты чи ис, ома Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон институты кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай иннӕ адӕм дӕр. Ӕмӕ ма куыд зонӕм, афтӕмӕй махӕн Садреттин ӕрбарвыста Эльмирӕ къамтӕ дӕр, цавӕрдӕр видеоӕрмӕгмӕ хорз уаид, мах сын не сфӕлдыстадон къордимӕ сӕмбырд кодтам цавӕрдӕр ӕрмӕг ӕмӕ куы равдисиккам телевизормӕ кӕсджытӕн, уӕд. Бузныг, Осетия! Бузныг, Осетия! Бузныг, Осетия! Бузныг нӕ режиссертӕн ӕмӕ Садреттин Куджунӕм, афтӕмӕй ма ды дӕхӕдӕг уымӕй размӕ ма нын куыд загътай, афтӕмӕй дзырдтай, зӕгъгӕ, дам, сывӕллӕттимӕ ацыдтӕн, йӕхӕдӕг ӕмӕ сын стӕй йемӕ ма чи уыди, уыдонмӕ, дам, сын дзаумӕттӕ равзӕрстам, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма загътай, ӕрӕджы уӕ фӕндыдис ацӕуын цалдӕр горӕтмӕ Турчы, цӕмӕй, дам, сын уӕлӕдарӕс балхӕнӕм иннӕтӕн, зӕгъгӕ. Цыдӕр уын нӕ рауади, фӕлӕ ныр та куыд бантысти уын? На, уый куыд уыди айдагъ? Иу хатт ацыдтӕн, зӕгъгӕ, цы горӕтты сӕм куысти, уыцы ран, ӕмӕ уым 30 хъӕуы фӕзылдыстӕм. Хъӕуы хицауимӕ уый баныхас кодта ӕмӕ мӕ уыцы хъӕуы ӕппӕты тыхстдӕр чи и, уыдонӕн ӕхцайӕн баххуыс кодта. Мӕнӕ къамтӕ федтат, йӕ къухы иу йӕ гӕххӕтт ис, уым ӕхца уый сӕвӕрдта ӕмӕ уый сын баххуыс кодтам. Ӕмӕ ӕртӕ ӕви цыппар бон баззадтӕн уым ӕмӕ 20-ӕй фылдӕр ӕнхъӕлдӕн хъӕу фӕзылдтӕн, ӕртӕ горӕтмӕ ацыдтӕн ӕмӕ сын уфтӕ баххуыс кодтам. Уый фӕстӕ уымӕй раздӕр, фӕлӕ уымӕй раздӕр йӕ радзурон, Анкарайы 200 зӕхх кӕм сӕнкъуысыди, уырдыгӕй адӕмы ӕрбакодтой Анкарамӕ ӕмӕ иу районы цӕрынц. Ӕмӕ ардыгӕй Анкарамӕ ацыдтӕн ӕз, мӕ уыцы ран Алан ӕхсӕнады архайджытӕ ис не мбӕлтты Анкарайы. Мӕ уыцы 200 адӕймагӕн мӕнӕ иу кӕрдзын радтам завтрак, кӕй зӕгъут уырыссагау, ахӕм иу хуыцаубон иумӕ фӕбадтыстӕм, фӕныхас кодтам ӕндӕр. Мӕ сӕ суазӕг кодтам. Уый фӕстӕ хъӕутӕм ацыдтӕн, цыппар бон уыцы рӕтты фӕзылдтӕн хъӕуты мӕ сын баххуыс кодтам. Уый фӕстӕ Истанбулмӕ ӕрбацыдыстӕм, комадзӕн бавнӕлдтам, мӕнӕ пысылмон адӕм ком дарынц. Ӕмӕ ахӕм культур ис, ӕмӕ комадзӕны бӕрӕгбонтӕ куы рхӕццӕ вӕййы, цытджын бонтӕ, уӕд сӕ сывӕллӕттӕн алчи ног уӕлӕдарӕс балхӕны. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам, уыцы сывӕллӕттӕ уӕдӕ хъуымацӕй конд хӕдзӕртты цӕрынц, уарын, уарын, нырма уӕдӕ зымӕг у, уалдзӕг уыйас не рцыди. Ӕмӕ схатт та уырдӕм ацыдыстӕм, зӕгъ, кӕцы горӕты сӕнкъуысыди, уыцы ран нырма дуканитӕ ӕхгӕд сты, магазинтӕ ӕхгӕд сты, ӕмӕ сӕ ӕндӕр иу горӕтмӕ ластой авд мӕнӕ микроавтобус кӕй зӕгъут, ахӕм ӕдде. Мӕ сӕ иу магазинмӕ сӕ бакодтам, 130 ӕви иу гыццыл фылдӕр, уый бӕлвырд нырма нал хъуыды кӕнын, сывӕллӕттӕн уӕлӕдарӕстӕ балхӕдтам. Цы сӕ хъӕуы, уый сӕхи бар сӕ ныууагътам ӕмӕ сын загътам, цы уӕ хъӕуы, уый балхӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цыдӕр уын радзурон, афтӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Йедмӕ бацыдысты магазинмӕ, цыдӕртӕ ӕлхӕнинаг сты мӕ дӕсаздзыд иу чызг сывӕллон мӕм ӕрбацыди мӕ мын зӕгъы, мӕнӕн, дам, иу ӕфсымӕр ис, 6 азы цӕуы, мӕ уый гыццыл кӕй у, уый тыххӕн ӕй мӕ мад нӕ бауагъта ардӕм цӕуын, мӕ, дам, мӕхицӕн куы нӕ балхӕнон, мӕ уымӕн, мӕ бӕсты уымӕн куы балхӕнон, уӕд цы зӕгъдзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ зӕгъын, афтӕ дӕр ма уыдзӕни, дӕхицӕн дӕр уымӕн дӕр балхӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕгъзоргӕйӕ раздӕр йе фсымӕрӕн исты ӕлхӕныны тыххӕн азди, уыцы фарсмӕ азди лӕппуйы сывӕллӕтты уӕлӕдарӕстӕ кӕм уӕй кӕнынц, уый. Ахӕм ӕдтӕ уыди, балхӕдтам, фӕстӕмӕ Истанбулмӕ ӕрбацыдыстӕм. Уымӕй ӕндӕр Хатай, зӕгъгӕ, иу горӕтмӕ дӕр ма цӕуинаг уыдыстӕм, сӕдӕмӕ хӕстӕг сывӕллӕттӕ сбӕрӕг кодтам, уыцы ран ӕхсӕнадимӕ баныхас кодтам. Фӕлӕ ӕдде самолеты, хӕдтӕхӕгты билет ссарыны амал не ссардтам. Цас зонгӕ мын ис, уыдоны нимӕ фӕныхас кодтон, бафарстон, фӕцархайдтон, фӕлӕ цӕуын амал нӕ уыди, ӕмӕ уыцы ран ӕхсӕнадимӕ баныхас кодтам. Ӕмӕ уыдон уыцы сывӕллӕттӕ магазинмӕ акодтой, мах сын се хца арвыстам ардыгӕй, ӕмӕ 100 сывӕллонӕн та ӕндӕр иу горӕты уӕлӕдарӕс балхӕдтам. Ныр та ӕнхъӕлдӕн иу 25 бон фӕстӕ иу хатт дӕр ма ӕрхъуыды кӕндзыстӕм ӕндӕр проекттӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм. Ууыл архайӕм. Мӕ Ирыстон адӕмӕн хой зӕгъын мӕ фӕнды, сымах нын цас ӕнхъӕл нӕ уыдыстут, уыйас нын хицау ныллӕууыдыстут ӕмӕ сымах ӕххуысы, сымахы фӕллойы мах дӕр растдӕр, дзӕбӕхдӕр куыд уа, ууыл адӕмӕн хай кӕныны тыххӕн архайӕм. Бузныг, Садреттин. Эльмира, кӕд дӕ мыййаг исты зӕгъын фӕнды? Фӕнды мӕ зӕгъын. Мӕнӕ Садреттин афтӕ нӕ загътон Аидӕйӕн фыццаджыдӕр зӕгъын, уыдоны ӕгъдау равдисынӕй ничи амбулдзӕни. Цытӕ радзырдтай, уыдон тынг диссаджы хъуыддӕгтӕ сты. Куыд ӕххуыс нӕ, фӕлӕ цыма дзы лӕвӕрттӕ бакодтай, цас рухс бауагътай уыцы рыст гыццыл удты. Емон Хуыцау бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ зӕгъӕд. Замманайы ӕххуыс. Садриддин, куыд ӕй зоныс, афтӕ зӕрдӕ хӕларӕй куыд кӕныс, алцыдӕр уый стыр диссаг у. Ӕрдыл нӕма сахуыр дӕн дӕ диссаджы Уымӕй уӕлдай, куыд зонын, Эльмира, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон институты алыхуызӕн мадзӕлттӕ дӕр аразут. Ну, уыимӕ бакастӕн интервьютӕм дӕр, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕн ӕмӕ дзы ӕнгом кусут, зонын ӕй, нӕ Садреттин дӕр арӕх, куыд мӕнӕ афтӕ комкоммӕ бастдзинадӕй дӕр сымахимӕ фӕдзуры, нӕ? О, мӕнӕ Ирыстонӕй зонынц, мӕнӕ цы диссаджы куыст кӕнынц нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕртӕ мӕнӕ Турчы ӕмӕ ӕвзаджы тыгъдад, культурӕйы тыгъдад, ирондзинады тыгъдад куыд аразынц, куыдтӕ йыл хъуыды кӕнынц, куыдӕй зондджынӕй архайынц уыдӕттыл. Ӕмӕ уыдӕттӕ фӕзминаг сты ӕмӕ мах куыд институт ӕмӕ нӕ иртасджытӕ дӕр арӕх уыдыстӕм иу Турчы ӕмӕ иу бакуыстам, мӕнӕ Садриддинитӕ ӕмӕ йӕ адӕм иу ардӕм куы рбацыдысты, вот тынг ӕнгом куыстам, алы проектыл дӕр дзӕбӕх лӕмбынӕг кусӕм, ӕмӕ нӕ зонын. Иумӕйаг куыст ӕмӕ иумӕйаг цины уый куы уаид фидӕны дӕр. Садритин, уӕдӕ хорз уаид, куы нын зӕгъис нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, цавӕр куыст ма кӕнут Турчы цӕрӕг адӕмимӕ? Германы ӕрмӕст ацы зӕххӕнкъуысты кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд куыд? Бирӕ бӕрц. Зӕгъон, ныр ӕхсӕнад дӕс ӕртын азӕй фылдӕр куы сарӕзтам, уӕдӕй ӕмӕ цытӕ кӕнӕм. Ныр иу SMS-систем сарӕзтам ӕмӕ иу адӕймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд алкӕмӕ фӕхабар кӕнӕм ӕмӕ ацӕуынц. SMS ныффыссӕм, мӕнӕ ацы мыггагӕй ацы адӕймаг фӕзиан и, амарди, ацы бон, ацы сахат, ацы мӕзджытӕй йӕ намаз кӕнинаг сты, йӕ баныгӕнинаг сты, зӕгъгӕ. Ӕнхъӕлдӕн 25 азӕй мӕ алы мӕй 25 ирон лӕппу-чызг университеты чи кӕсы, уыдонӕн ӕхцайӕ баххуыс кӕнӕм, алы мӕй сын ӕхца бафидӕм. Уымӕй дӕр бӕрӕгбонтӕ аразӕм, адӕмы ӕрӕмбырд кӕнӕм. Истанбул тынг стыр горӕт у, чи зӕгъы 20 миллионы, чи зӕгъы 15 миллионы бӕлвырд дӕр ӕй нӕ зонын, фӕлӕ ӕфсымӕр-ӕфсымӕры ӕхсӕз мӕймӕ иу хатт фенын. Мӕ ӕрымысынц, мӕ адӕм ӕхсӕнадмӕ ӕрцӕуынц, мӕ фӕныхас кӕнынц. Ансамбль нын ис, йӕ ном Барс ӕмӕ нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытӕ нӕхи кафтытӕ цыран ахуыр кӕнынц. Пандемийӕ раздӕр цыппар аз Осет культурфестиваль, зӕгъгӕ, фестиваль саразӕм Ирыстонӕй нын уазджытӕ вӕййы ансамблтӕ, оркестратӕ, ӕндӕр. Ӕмӕ тынг стыр дзӕбӕх организацион у уый цӕгӕйдӕр, фӕлӕ пандемийы фӕстӕ ногӕй та ӕнхъӕлдӕн иннӕ аз ацы аз зын, фӕлӕ иннӕ аз бавналдзыстӕм ногӕй аразыны тыххӕн, кӕныны тыххӕн. Нӕ зон, ахӕм йедтӕ кӕд ферох кодтон, ахӕмтӕ дӕр уыдзӕни, фӕлӕ Ирыстонимӕ бастдзинады тыххӕн дӕр зӕрдиагӕй архайӕм, уымӕн ӕмӕ мах нӕ хъаруйы, нӕ ныфсы Ирыстоны исӕм. Садреттин, уӕдӕ бузныг Садреттинӕн дӕр абон махимӕ кӕй уыди, уый тыххӕй дӕуӕн дӕр, Эльмирӕ, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах та нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ нӕ иннӕ студийы уазӕг у ахӕм хъуыдыйыл хӕст. Нӕ уарзын мӕхицӕй ӕппӕлын, мӕ зындзинӕдты кой кӕнын ӕмӕ искӕмӕй ӕххуыс агурын. Ома йӕ фӕнды йӕхи хъаруйы фӕрцы размӕ цӕуын, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнын. Махӕн не сфӕлдыстадон къордмӕ афтӕ фӕкаст, ӕмӕ йын цыма ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ хорз уайынц, цӕй тыххӕй зӕгъын. Садыхъоты Ларисӕимӕ мӕ гӕсгӕ бирӕтӕ зонынц, уӕлдайдӕр та Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ. Ларисӕ у музыкант, у арт-центр «Регион-ы разамонӕг. Йемӕ ма абон ӕрбацыдис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы адӕмон инструментты оркестры разамонӕг Ходы Олег. Нӕ ныхасы сӕр та уыдзӕн, фидӕнмӕ йын цы стыр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Уой изӕр хорз, стыр бузныг, кӕй не саккаг кодтат, уый тыххӕй. Уӕдӕ мӕ гӕсгӕ абон махӕн сымахимӕ нӕ ныхас цымыдисаг уыдзӕн, уӕлдайдӕр демӕ, Ларисӕ. Ӕрдӕбон сӕ кой кодтон, ӕмӕ раздӕр уый Дунейы дӕртӕ радзырдтат. Дзӕгъӕлы цы нӕ загътон, уымӕн ӕмӕ кастӕн дын дӕ интервьюты кӕцыдӕрты ӕмӕ цӕгдӕр дӕм ахӕм ныхас уыдис, ома мӕхи хъаруйӕ мӕ фӕнды цӕуын, стӕй нӕ уарзын ахӕм адӕммӕ, нӕ зӕгъӕм, йӕ зындзинӕдты кой чи фӕкӕны, уый. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕм ис ахӕм хъуыды? Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, цахӕм адӕмы нӕ уарзын, ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ йӕхи патриот, зӕгъгӕ, чи фӕхоны, нӕ, ӕмӕ, зӕгъгӕ, исты проект ӕрхъуыды кодтой, исты кӕнынмӕ хъавынц, ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕххы тыххӕй истытӕ, ома, мадзал кӕной, ӕмӕ куы райдайынц, мӕнӕ мын уыдон не ххуыс кӕнынц, адон не ххуыс кӕнынц, Ӕцӕгӕй куы зӕгъӕм, чи кӕмӕн хъуамӕ баххуыс кӕна, нӕ дын кӕнынц, макӕ. Кӕд дӕ бон у дӕхи тыхтӕй исты саразын, исты самал кӕнын, уӕд ӕй скӕн. Ӕмӕ ӕз иу хатт бафӕл, бафӕлварын мӕ фӕндыди, зӕн ракурон ӕз дӕр ӕххуыс искӕмӕй, фӕлӕ бамбӕрстон, Наа, никуал. Ӕмӕ мӕ бон цы у, уый аразын. Мӕ бон цы нӕ у, уый не скӕндзынӕн. Мӕ афтӕ ӕнцон цӕрын дӕр у. Уымӕн ӕмӕ дӕхи цы фӕнды ӕмӕ дӕ дӕхимӕ цы хъуыдытӕ рцӕуы, нӕ, уыдон ды сыгъдӕг удӕй, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, никӕмӕй ницы даргӕйӕ ӕмӕ цы аразыс? Ӕмӕ куыд рӕстӕг куыд ӕвдисы мӕ хабар адӕмы зӕрдӕмӕ ёй цӕуы ӕмӕ уый адӕмы зӕрдӕтӕ ӕлхӕны фылдӕр. Мӕнӕ сыгъдӕгзӕрдӕйы цы хабар цӕуы, нӕ, мӕнӕ стӕй ахӕм хабӕрттӕ аразын нӕй, мӕнӕ тӕргайӕ, мӕнӕ мын ничи баххуыс кодта, ӕз та мӕнӕ ирон адӕм размӕ кӕнынмӕ ахӕм митӕ нӕ уарзын. Мӕ, мӕ бон цы у, кусын. Олег, ты та куыд зӕгъдзынӕ? Ларисӕмӕ разы дӕн, алчидӕр ну йӕхи зондахастӕй, йӕхи хъару хъуамӕ алыдзӕр кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зоннӕй, мӕхӕдӕг социалон хуызты дӕр кастӕн, кусыс куыд музыкантимӕ, арӕх ӕмбӕлыс семӕ, уӕдӕ цы нӕ аразыс, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр мадзӕлттӕ уый тыххӕй дӕр мӕм радзур бӕлвырддӕр. Ну, раздӕр мӕ зӕгъын фӕнды Мӕскуыйы цӕрын. Ам нӕ цӕрын, 15 азы цӕрын Мӕскуыйы, ӕмӕ уым дӕр никуы зыдтон, что Мӕскуыйы кӕндзынӕн мӕ мӕнӕ ахуыр цӕуыл фӕдӕн, ё цы куыст нӕ, ӕз дӕн музыкант, аивады кусӕг дӕн. Ӕмӕ уым дӕр цард афтӕ разынди, ӕмӕ уым дӕр куыстон, мӕ цы ахуырдзинад райстон, йол. Уыди мын кафӕн къорд, уыди мын аивадон центр, уым куыстон бирӕ адӕмимӕ, тынг куырыхонд ахӕм культурӕйы кусджытимӕ. Эрий цы зӕгъын, Мӕскуыйы цы сценӕтӕ уыдоныл иууылдӕр бакуыстон. Кремлӕй райдай, Крокус холлӕй фӕу, иронау цӕмӕ бон зӕгъын нӕу, нӕ? Йом куыстон ӕмӕ сывӕллӕттимӕ тынг бирӕ куыстон ӕмӕ мын фӕстагмӕ гыццыл уыцы куыст баурӕдтам, фӕлӕ ӕртӕккӕ та кӕндзынӕн именно мӕнӕ концертон куыст, концерттыл архайдзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ ме мбӕлттӕ мӕ фарсмӕ куы рбалӕууой, уӕд уыдоны фӕрцы ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ тынг хорз хабӕрттӕ араздзыстӕм ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Хъӕрныхас нӕу ӕмӕ нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ нӕ мадзалы ис ахӕм проекттӕ аразын. Уӕдӕ хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй зӕгъӕм, нӕ режиссертӕ нын къамтӕ куы равдисиккой ӕмӕ дӕ куысты тыххӕй мах та уал цалынмӕ сӕвдисой, уал мах аныхас кӕндзыстӕм, Олег, куыд базонгӕ дӕ Ларисӕимӕ? Ларисӕимӕ мах базонгӕ стӕм колледж культурӕйы. Уый дыууӕ курсӕй мӕ уӕлдӕр ахуыр кодта, бацыдтӕн модермӕ, кӕрӕдзи зонӕм. Кӕрӕдзи зонӕм. Ну, афтӕ кӕм ме ххуыс хъӕуы, кӕм йе ххуысмӕ ба, ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзи иумӕ кӕрӕдзи вахсмӕ балӕууӕм ӕмӕ нӕ бон цы у, нӕ тыхамӕдтӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр уыдаис нӕ йӕ цавӕрдӕр конд мадзӕлтты, ӕви куыд? Аздыстӕм иу къорд, нӕхи къордимӕ дӕр, стӕй нӕхӕдӕг ӕрбахуыдта-иу нӕ, уӕд-иу Мӕскуы куыд цавӕр цӕстӕнгас дарынц Мӕскуыйы цӕрджытӕ? Ома мын мӕхицӕн цымыдисаг цӕй тыххӕй дын ӕй зӕгъын. Ома нӕхиуӕттӕ омбарӕм, нӕ уарзынц нӕхи музыкӕмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ Мӕскуыйы цӕрджытӕ та цымыдисаг сын уыдзӕн. Ой, Мӕскуыйы цӕрджытӕ уыдон бынтон ӕппындӕр ахӕм аивадыл ахуыр не сты, мӕ сӕм уый бынтон цымыдисаг фӕкӕсы, мӕ ахӕй дӕр тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фылдӕр уа ахӕм ӕмбырд, мӕнӕ ирон аивад кӕм ӕвдисӕм, ирон ӕцӕг фольклор ахӕмтӕм ӕмбырдтӕ. О, ма уымӕй уӕлдай мах бацӕттӕ кодтам нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ цыбыр видеоӕрмӕгмӕ. Хорз уаид, нӕ режиссертӕ нӕ куы равдисиккой, уӕд. Ракӕсай, кӕйдӕр къӕсӕрӕй, ӕппыныдзухдӕр зондӕй хастон. Мӕ зонд фӕлидздзӕн мӕнӕн мӕ сӕрӕй, мӕ зӕрдӕ йӕ тӕнӕй уарзтон. Кӕй фӕнды, уый ма схонӕд сонтыл, дӕ цӕстытӕй мӕм мӕ фидӕн разындон. Уды дзӕгъӕл йӕ нӕ равдыстон, уымӕн ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ мах сымахӕй дӕр нӕ басусӕг кӕндзыстӕм, фӕлӕ цавӕрдӕр ныхас нӕм уыдис ныртӕккӕ, зӕгъгӕ, Олег уыдтӕ оператор, нӕ ацы видео дӕхӕдӕг ӕй загътай. Ӕмӕ дзӕгъӕл йӕ нӕ равдыстон, уымӕн ӕмӕ дзы чи зары, уыцы Руслан, уыимӕ дӕр мӕм гӕсгӕ кусыс ӕмӕ уый тыххӕй дӕр радзур. Руслан хъуамӕ абон махимӕ ӕрбацыдаид, фӕлӕ Джанайты Ольгӕйы къорды зары мӕ абон ацыдысты Мӕскуымӕ. Ӕндӕр Русик дӕр хъуамӕ махимӕ ӕрбацыдаид. Йе Русик, Олег, иуылдӕр иумӕ ахуыр кодтам колледжы. Руслан у кафджыты факультет фӕци, стӕй фӕкуыста Уӕрӕсейы цирчы, стӕй Японийы фӕкуыста 9 азы бӕхтимӕ. Ӕмӕ Ӕрзӕгъгӕ мӕнӕ цы цагъд бадтыстӕм мӕнӕ Оледжы кабинеты, мӕнӕ Олег иста, мӕнӕ цалдӕр бон размӕ уыди уыцы видео ист. Ӕмӕ ӕз Мӕскуыйӕ ацы хатт ӕрцыдтӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм концерт. 13-ӕм майы нӕм хъуамӕ Мӕскуыйы уыдаид концерт ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбонмӕ арӕзт. Фӕлӕ куы рцыдтӕн, Руслан та уыди нӕ, куыд ӕй зӕгъон, художественный руководитель. Ӕмӕ куы байхъуыстон, цы программӕ цӕттӕ кӕнӕм, уӕд ӕй бамбӕрстон, зӕгъын, а уый уыцы залӕн нын ӕгӕр дынджыр, ома, куыд ӕй зӕгъон, зын программӕ. Уымӕ зӕгъын, давай туалӕй мӕнӕ сӕрды дзӕбӕх ацӕгъдӕм, искуы концерттӕ раттӕм ам нӕхимӕ, ӕмӕ уӕд фӕззӕджы Къостайы бонтӕ куы уой, уыджын Мӕскуыйы ратдзыстӕм мах стыр концерт. Дынджыр зал райсдзынӕн ӕмӕ уым скӕндзыстӕм дынджыр концерт. Ӕмӕ Германы дӕхӕдӕг загътай, ма стыр концерт ам сараздзынӕн, фӕлӕ куыд ӕм фӕцӕттӕ кӕныс? Дӕхимӕ гӕсгӕ уый зын куыст у. Уыйас адӕм ӕрбамбырд кӕной фыццаджыдӕр, дыккаджы ӕрбамбырд дӕр нӕ, фӕлӕ сын зӕгъын, чидӕртӕ нӕ фӕразы кӕнынц, фӕлӕ ӕцӕгӕн ӕмӕ сын цавӕр ныхӕстӕ дӕр ссарыс? Уже цал азы цӕрын нӕ Мӕскуыимӕ ӕмӕ Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ уже зонынц. Ну, чидӕртӕ мӕ зоны, чидӕр мӕ нӕ зоны, стӕй ма куыстон и бирӕ азты иннӕ адӕмыхаттимӕ, нӕ? Ӕмӕ уыдон дӕр, уыдоны руаджы дӕр исты куы аразӕм, уӕд нӕм уыдон дӕр фӕкӕсынц. Ер зӕгъӕм, ӕртынӕм мартъийы, ну, сарӕзтам концерт, нӕ? Нӕ къорд фидӕнӕн. Ӕмӕ уый уыди тынг зын концерт. Райстон тынг дынджыр концертон зал ӕмӕ фыццаг хатт, именно ахӕм куыст кодтон фыццаг хатт. Ӕрзӕгъгӕ, Ирыстонӕй Мӕскуымӕ куы рбацӕуынц исты къордтӕ, уӕд адӕммӕ куыд фӕдзурынц, уый дын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Бадзурынц, зӕгъӕм, ирон ӕхсӕнадмӕ, Мӕскуы ирон ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ телефонтӕй райдайынц дзурын, мӕнӕ нӕм концерт уыдзӕн. Хорз ӕмӕ нӕм интернет ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр хабӕрттӕ интернетӕй кӕрӕдзимӕ аппарӕм. Стӕй тынг рекламӕ скодтам мах дзӕбӕх, афтӕ ӕрцӕгӕй куыдӕй зӕгъон, ничи ма кодта. Ӕмӕ афтӕ хъусынгӕнинӕгтӕ интернеты фӕрцы цыдӕртӕ кӕрӕдзимӕ бадзурӕм. Ӕмӕ Куыд ӕй зӕгъынц, иу адӕймаг куы базона, уӕд ӕй уже иннӕтӕн радзурынц, ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбамбырд вӕййынц адӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ куы зӕгъон, уӕд ирон концерттӕ Мӕскуыйы тынг арӕх нӕ вӕййынц, ӕмӕ адӕм тынг бӕллынц ахӕм хабӕрттӕ куы вӕййы. Уыйадыл ӕй базыдтам видеомӕ гӕсгӕ музыканттӕ, уый дӕ фӕндырдзӕгъд дӕр дын фехъуыстам, фӕлӕ арт-центры регион, зӕгъгӕ, нӕ, уый разамонӕг дӕ, ӕмӕ кӕдӕм фӕцыд, фӕзынди уыцы хъуыды, кӕдӕй ӕрбадтӕ ӕмӕ загътай, мӕнӕ скӕнын хъӕуы ацы центр, зӕгъгӕ? Дыууӕ мӕйы размӕ. Дыууӕ мӕйы размӕ фӕзынди уыцы хъуыды, ома скодтам ӕй нӕ, фӕлӕ цал азы кусын, стӕй Мӕскуыйы цал азы цӕрын, куыд дын зӕгъон ӕй, концерттӕ дӕр арӕзтам, ӕмбырдтӕ дӕр арӕзтам, мӕнӕ мини-квартирниктӕ чи хоны, нӕ, уыдон дӕр арӕзтам. Ӕмӕ уыдон уыдысты ахӕм, мӕнӕ фӕндыди-иу мӕ мӕнӕ Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕн зӕгъын, исты хорз изӕр-иу сын саразӕм, ӕмӕ кӕрдзынтӕ дӕр ма нӕ кодтон Мӕскуыйы. Мӕ адӕмы цы хъӕуы? Дзӕбӕх ирон цагъдмӕ кӕрдзынтӕ. Ӕмӕ ӕрӕмбырд стӕм, концерт-иу сарӕзтам, ӕмӕ уый размӕ мӕм культурон центр уыди. Зилахар, уый тыххӕй дӕр ма нырӕзут. Ӕмӕ мын куыддӕр ай фӕци, ай бакодтон, ӕмӕ сӕ куы зӕгъон, иууылдӕр ахуыр кодтам мах колледжы. Ома, как культурно-досуговая деятельность. Ну, на диплом то я факультет, факультет народного художественного творчества, да. Ӕмӕ мӕ мын иу дӕр афтӕ, Лариса, ну уадз ма дӕ кӕрдзынтӕ ӕмӕ дын ӕртӕ хорз цы уайы, ну, кӕрдзынтӕ дӕр зӕронд, фӕлӕ куыд зоны хъӕуы, фӕлӕ хорз дын цы уайы, цы куыст ма кӕ, мӕ уыртӕ ма концерттӕ араз, ӕмӕ йол кус. Ахъуыды кодтон, мӕ зӕн, о, мӕ зӕн хорз. Мӕ мӕнӕ фӕстаг мартъи цы концерт радтам, иумӕ райдыдтам, ӕмӕ мӕ лӕппутӕн бадзырдтон, ме мбӕлттӕн ӕмӕ загътон, кӕнӕм уыцы куыст. Кӕд мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууат, уӕд иумӕ уыцы куыст архайдзыстӕм ӕмӕ йой кӕндзыстӕм. Ӕмӕ куст знон Калининградӕй дзырдтой мӕм. Уже нӕм уыдзӕн гастрольтӕ, фӕззӕгмӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм Мӕскуымӕ, Питермӕ ӕмӕ Калининградмӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕрды ма ацӕуӕм Новороссийск, Геленджик, уым цы ирӕттӕ цӕры, уырдӕм, Сочимӕ дӕр, Тӕккӕ сӕ дӕр радзурдзынӕн, фӕлӕ мӕн йе рфӕнды ахӕм стыр туртӕ, гастрольтӕ аразын, ӕмӕ цӕмӕй дзы уа концертты нӕхи ирон фольклорон программӕ. Олег, цӕудзынӕ, нӕ? Вот бахуыдтой, вот Олег, иу санчъех дӕр нӕ размӕ. Тынг хорз хъуыды у, тынг хорз зӕнцӕй хабӕрттӕ сты. Мӕн ӕмӕ ирон адӕм кӕм, Уӕрӕсейы къуымты кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм дзы нӕй. Нӕхи дӕр равдисӕм, адӕмы дӕр фенӕм, куыд у, цы у. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыды у. Бантысӕнт. Иумӕйагӕй. Уыд абон дзӕгъӕлы не рбацыдтӕ дӕ инструментимӕ, мӕ хорз уаид, исты нын куы нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, дӕр исты куы ацӕгъдисӕд. Табуафси. Табуафси. Гыццыл дӕр акӕнон. Иры лӕппутӕ донӕй куы цӕуынц, сӕ уарзон чызджытӕ сӕ фӕстӕ куы кӕсынц, Ныййарӕг мадӕлтӕ сӕ цӕссыг куы калынц, Сымбӕлут дзӕбӕхӕй иууылдӕр куы зӕгъынц. Ӕрджынарӕгӕй ма уӕд иу каст куы кӕнынц, Тӕтӕртуппыл ма уӕд сӕхи ку фӕдзӕхсынц. Сымбӕлут дзӕбӕхӕй иууылдӕр хӕдзармӕ. Фӕндыртӕ уӕ зарӕг уӕ фӕстӕ куы кӕнынц. Уӕ нывондӕгтӕ уын хизынмӕ цӕудзысты. Ныр уыдон сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Сымбӕлут дзӕбӕхӕй иууылдӕр хӕдзармӕ. Мах рацӕудзыстӕм хуынтимӕ уӕ размӕ. Донайы дӕрхӕстӕй хабӕрттӕ куы хъуысынц, нӕ Иры лӕппутӕ лӕгдзинад ӕвдисынц, сӕ уарзон чызджытӕ фырцинӕй куы рсимынц, ныййарӕг мадӕлтӕ фырцинӕй куы кувынц. Чызджыты хуыздӕртӕ ӕнхъӕлмӕ куы кӕсынц, уыдон уе рцыдмӕ цӕттӕтӕ куы кӕнынц. Уӕ нывондӕгтӕ уӕд куывдтӕ уӕд кӕндзыстӕм, кафгӕ мӕ заргӕ йӕ уӕд иумӕ цӕрдзыстӕм. Кафгӕ мӕ заргӕ йӕ уӕд иумӕ цӕрдзыстӕм. Хъусы мӕ дын хъусы. Уый та дын кадӕг. Стыр бузныг дын. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн диссаджы лӕвар ацы изӕр цӕгӕйдӕр тынг диссаг. Ома уӕдӕ ахъуыды кӕ, Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ ирӕттӕн куыд нӕ бадис цавӕр лӕвар уыдаид, гъо, ӕмӕ куыд нӕ бадис кӕной, ӕмӕ куыд нӕ цин кӕной, мӕнӕ Алексӕм куы рбацӕуа ӕмӕ сын афтӕ куы рацӕгъда хъисын фӕндырӕй. Диссаджы хорз цагъд. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай дӕхӕдӕг, Ларисӕ, кусыс ӕрыгӕттимӕ дӕр. Фыццаджыдӕр цӕй тыххӕй зӕгъын, федтон дзы Хъуысаты Сосланы, цӕй тыххӕй та зӕгъын, заманхъулаг дӕн мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ӕхсызгон мын вӕййы. Уарзон зарӕггӕнӕг Сослан. Ӕмӕ хорз уаид, куы мын зӕгъис, ӕрыгӕттимӕ та зӕгъӕм, мӕнӕ уынысӕй нӕ исӕм цавӕрдӕр курдиат, уӕд уыдоны та куыд ӕрбакӕныс дӕхимӕ? Куыд уый зоныс, дӕ раздӕр Мӕскуымӕ куы рцыдтӕн, уӕд кафӕн къорд куы бакодтон, уӕд уырдӕм цыд бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕмӕ уый фӕрцы, Мӕскуыйы дӕр уый фӕрцы базыдтой. Ӕмӕ мӕнӕ Зилахар куы бакодтон, уым цас курдиатджын адӕм иу ӕрымбырди, нӕ Мӕскуыйы иу ахӕм ран дӕр нӕ уыди, уыйбӕрц адӕм кӕдӕм цыдысты, уый. Ӕмӕ Сосланы ӕз базыдтон уацамонгӕй куы зарыди, уӕд лӕппутимӕ. Мӕ ӕз дӕр интернетӕй ауыдтон. Уый фӕстӕ Сослан бацыд ахуырмӕ ГИТИСмӕ ӕмӕ Мӕскуымӕ рцыд. Ӕмӕ Мӕскуымӕ куы рцыд, уӕд уым базонгӕ стӕм ӕмӕ мӕ сӕры сразу дӕр зӕгъгӕ, исты концерт акӕндзыстӕм, ӕмӕ сӕмбырд кӕндзыстӕм. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уым не мзӕххонтӕ кӕм ахуыр кӕнынц, студенттӕ, уым сӕ кӕрӕдзийы нӕ зонынц, мӕ та Лариса, уӕртӕ уый та заргӕ кӕны, уый та ракӕнут ма сӕ зын иуылдӕр ардӕм, мӕ исты ӕмбырд акӕнӕм. Уый фӕрцы стӕй Сосланимӕ бирӕ фӕкуыстам, Екатеринбургмӕ дӕр ацыдыстӕм, Екатеринбурджы цӕрӕг ирӕттӕ нӕ уже дыууӕ хатты сӕм уыдыстӕм. Сосланы тынг бауарзтой, сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдта, мӕнӕ тынг буц дарынц, мӕнӕ уарзынц. Куыннӕ схонон феномен, зӕгъгӕ, уырыссагау зӕгъдзӕн, цавӕрдӕр диссаджы курдиаты хицау у, дзӕгъӕл йӕ нӕ дзурын, уымӕн ӕмӕ у, куыдӕй зӕгъон, афтӕмӕй сабыр лӕппу, йӕхи размӕ не ппары, ӕфсӕрмыгӕнаг у, фӕлӕ уый адыл адӕм уарзынц. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй нӕ зонын. Сӕ зӕрдӕтӕ сын иумӕ ӕлхӕны. Стӕй мӕнӕ Сослан кой нӕ ракодтай, нӕ? Бахатыр кӕнут, ме мбӕлтты тыххӕй хъуамӕ зӕгъон. Мӕнӕ Олег нӕу, Руслан нӕу, Джабиты Рустам дӕр ма хъуамӕ уыдаид, нӕ? Уыцы лӕппутӕ сты, мӕнӕ ирон фӕсивӕд кӕй хонынц, ахӕмтӕ, нӕ? Мӕнӕ ӕртӕккӕ фӕкӕсын, эр мӕнӕ мах размӕ Садреттин нӕ дзырдта, Турчы цӕрӕг ирӕтты сӕргълӕууӕг, уый дӕр уый Садреттин мӕм цы хылтӕ фӕкӕны, уырыссагау мӕ дзургӕ куы фены, уыдон дӕр мӕ тынг уарзынц, уыдон дӕр вӕййын Турчы. Ӕмӕ мӕнӕ адоны хуызӕн фӕсивӕд хъуамӕ адоной нӕ адӕмы цӕсгом. Нӕ? Эр бирӕ фӕкӕсын. Дӕхи дӕр ма аппар иуварс. Нӕ, ӕз, ӕз, ӕз уымӕн ӕрцыдтӕн. Зӕгъын, фӕстӕмӕ зӕгъын, Ирыстонмӕ куы рыздӕхин, мӕ мӕнӕ хъуыды кӕнын, рыздӕхон ви нӕ, мӕ лӕппутӕн иу хатт ма зӕгъын, кӕд кусӕм иумӕ, ӕмӕ кӕд размӕ цӕуӕм, ӕмӕ мӕнӕ иумӕ рлӕууыдыстӕм, нӕ, мӕнӕ хабар кӕнӕм, уӕд ӕрцӕудзынӕн. Ӕмӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ацы фӕсивӕд размӕ рацӕуой. Куыд фӕзӕгъынц адӕм, ома, кӕд дӕхи патриот хоныс, зӕгъгӕ, ома, дӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзыс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕм райгуырдтӕ, уым цӕр. Афтӕ нӕ ды та уӕд цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ Ӕз Туркмӕ лидзынмӕ хъавыдтӕн. Иуылдӕр ӕй зонынц, мӕм иуылдӕр дис кодтой. Ӕр уырдӕм хуынд уыдтӕн. Уым мӕм ӕз ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕнӕ ацы рынчындзинад куы нӕ райдыдтаид, уӕд ӕз дӕр уырдӕм лидзинаг уыдтӕн. Фӕлӕ Ермаха куыддӕр мӕ зӕрдӕ хӕдзармӕ хсайы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, Мӕскуыйы фылдӕр гӕнӕнтӕ ис? Мӕскуыйы фылдӕр гӕнӕнтӕ ис, фӕлӕ ӕндӕрхуызон гӕнӕнтӕ сты. Ӕндӕрхуызон. Куыд ӕй зӕгъон, аивады кусджытӕн уым хъуамӕ культурӕйы кусӕг ӕмӕ аивады кусӕг цӕуа искуыдӕм. Уый хъуамӕ ма бада иу ран. Мӕнӕ Ирыстоны бадынц мӕ сӕ Ирыстоны зонынц, дарддӕр та цы. Хъуамӕ артисттӕ гастролировать, ну, уырыссагау зӕгъон, ӕз дӕр хъуамӕ цӕуой гастрольтӕм ӕмӕ хъуамӕ сӕ куысты фӕдыл исой мызд. Мӕнӕн мӕн афтӕ фӕнды саразын, цӕмӕй кусой, цӕмӕй ӕхца дӕр кусой. Уым ӕвзӕрдзинадӕй ницы и. Мах иуыл ахуыр кодтам. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ фӕзӕгъынц, адон мын артистытӕ сты мӕ ам акафой, ам азарой, фидын дӕр сын нӕ хъӕуы. Нӕ, уый у сӕ куыст ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр уа. Куыд ахуыргӕнӕджы, афтӕ ӕвӕццӕгӕн медицинон кусӕг, уый дӕр иу сты, уый дӕр цавӕрдӕр лӕггад, цавӕрдӕр нӕ фӕлӕ лӕггад кӕны. Олег, ды та баззадтӕ нӕхимӕ. Дӕумӕ никуы уыдис ахӕм хъуыдытӕ. Цавӕр курдиат хицау дӕ, уый уынӕм. Фӕлӕ дӕ никуы фӕндыдис Мӕскуымӕ ацӕуын, ӕндӕр ран ма ацӕуын? Нам куы никӕй хъӕуы, мӕм та кӕй хъӕуы. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъыс? Ферныс, хӕдтӕ фӕдзурынц, афтӕ фӕдзурынц. Хӕдзар. Цал хатты Ам та чи кусдзӕни? Ам та чи Уӕлдӕр куы ныппырх кӕной, уӕд ам та зилдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд стыр бузныг уын зӕгъын, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ нӕ ныхас тынг цымыдисаг рауадис. Ӕмӕ уыйадыл ма раст нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр ӕндӕрхуызӕнӕй бафӕрсын. Адӕм куыд сты ныртӕ? Иуӕй-иутӕ фӕфӕрсынц, ома дарддӕр уӕм цавӕр пълӕнттӕ и, фӕлӕ дӕ афтӕ бафӕрсынӕн, Ларисӕ, дарддӕр ма цавӕр куыст ма кӕндзынӕ дарддӕр та, уӕд та афтӕ пълӕнтты нӕ, фӕлӕ цыма дӕ фӕнды бакусын, цавӕр бӕллицтӕ дӕм и, чи зоны? Мӕн фӕнды кусын аивады куыст кӕнын, нӕ? Фӕлӕ иунӕг куыст куы фӕкӕнын, уӕд мӕм уый ӕгӕр фӕкӕсы. Сфӕлдыстад, иу ныхасы. Сфӕлдыстад ӕмӕ мӕ кӕд ма мӕнӕ хуыйджыты исты бакӕнӕм, ахӕм мӕ хуыйдзыстӕм истытӕ, фӕлӕ мӕнӕ арт-центр регион кӕй кой ракодтам, нӕ, Йом ис нын пълӕнттӕ, ис нын цыдӕр фадӕттӕ ӕмӕ уыдоныл кусдзыстӕм, фӕлӕ иууылдӕр ӕмбырд уыдзысты аивады куыст, концертон куыст, гастролон куыст, ёй кой уал кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр цалдӕр боны фӕстӕ цӕудзынӕн Мӕскуымӕ, уым дӕр нын ӕртындӕсӕм май уыдзӕн мӕнӕ мах концерты бӕстӕ. Сослан Плиевы спектакль ласӕм Агайты Эльберд, ӕвдисдзысты уый, ӕмӕ сын уым баххуыс кӕндзынӕн. Рыздӕхдзынӕн уал ӕмӕ райдайдзыстӕм нӕ куыст. Социалон хызты хорз куы уаид, уыдон иууылдӕр куы ӕвдисиккат, адӕм сӕ уӕддӕр уыйас махмӕ дӕр цымыдисаг вӕййы. Ӕмӕ сӕ ӕвдисдзыстӕм, уӕдӕ йыл кусдзыстӕм. Уымӕн уал цӕуын хӕдзармӕ, мӕ зӕн, мӕнӕ сӕрды бакусӕм, фенӕм, мӕ нӕхи бацӕттӕ кӕндзыстӕм стыр гастролон турмӕ, зӕгъгӕ. Олег, дӕумӕ та? Разы дӕн алцӕмӕ дӕр, мӕнӕ цы куысты мидӕг фтыдыстӕм, уый хъуамӕ парахат кӕнон, уый зӕрдиаг куыст хъуамӕ кӕнон, фӕнды куыд фӕнды размӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы. Бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, Лариса Дон та сӕйрагдӕр зӕгъын уый тыххӕй бузныг ӕмӕ дӕ рӕстӕгӕй нӕм рахай кодтай, уый адыл дӕ кӕдӕй одӕй дыл. Сымахӕн стыр бузныг. Ӕрцахстам дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам. Бузныг уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, кӕй уыдыстут махимӕ, уый уӕдӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ та ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.